Hnub no peb tuaj mus sau zeb tsawb, lawv hais tias roob zeb tsawb, roob zeb tsawb no. Ib sim neej tas no peb mam tau tuaj mus saib na. Kuv coj nej mus saib luag tiam neej cav cav roob zeb tsawb, luag hais tias muaj lub pob zeb tsawb, luag thiaj tias roob zeb tsawb no. Kuv coj nej mus saib zoo li cas na. Peb kuj tuaj coob kawg ob peb leeg thiab. Kuv coj nej mus saib lub pob zeb lawv tias tsawb tsawb, lawv tias roob zeb tsawb no. Tiam neej kuv tsis tau tuaj rau thiab, zaum no zaum xub thawj xwb. Lawv saib na, lawv hais tias tom lawv hais tias roob zeb tsawb no na, vim nws muaj ob lub pob zeb los los, tab sis xyov tes yog li cas ua es nws ho mus tsawb tau rau saum ob peb lub pob zeb no li na. Qhov no na, tshab nram ko tiaj. Nej saib na, muaj ob lub pob zeb los tiag tiag. Qhov no na, nram hav no nej thiaj pom, nej thiaj pom tag lub pob zeb no lauj. Ib yam li lawv hais ntshe lub pob zeb no mas feem muaj tag na 20 tấn, 30 tấn. Tab sis mas xyov tes yog cas ho mus tsawb tau saum ob lub no, sab saum no thiab. Tau luag thiaj tias roob zeb tsawb no na. Lub pob zeb no mas xyov tes yog li cas nws ho mus tsawb no, ntshe yog ntuj tsim teb chaws lawv hais tias lauj. Tiam neej no cas lub pob zeb no yuav mus tsawb saum no li lauj. Lub no mas yog lub thib ob os, puas tas kuv tsis tau coj nej mus saib lub thib ib. Kuv coj nej mus saib kom tshua tshua, ncig tshua tshua lub thib ob no kuv mam coj nej mus saib lub thib ib na. Nej saib na, qhov no muaj ob lub pob zeb nyob hauv av, ob lub mas tsawb av. Qhov no qhov chaw lawv tuaj tej zaum lub pob zeb no tsawb no ib yam lawv hais lawv tuaj teev hawm nws. Qhov chaw no, qhov no muaj ob lub pob zeb no nyob hauv av, ob lub no mas tsawb av tuaj, tab sis mas lub no mas tsawb saum ob lub saud sab saud thiab. Tsaus ib tug kaus maiv sub ncas saud ntag qhov no na. Tab sis lub pob zeb no yog kuv hais tawm 20 tấn, 30 tấn tab sis nws haj tseem mus tsawb tau saum no thiab. Zoo saib kawg thiab na, qhov no muaj ib txoj kev, qhov no tshab ob lub pob zeb ua ib ke qhov no na. Yog nej leej twg xav pom no los kuj tuaj mus saib. Qhov no mas lawv hais tias nyob tom lub zos Zeb Tsawb, lawv hais tias roob Zeb Tsawb, xã Pú Nhí, huyện Điện Biên Đông nyob tỉnh Điện Biên na. Li no, nej saib lub pob zeb no siab kawg saum no. Ib yam luag hais, qhov no mas tsawg tsawg thiaj muaj lawm, lawv hais tias roob Zeb Tsawb no thiaj tsuas pom tiam neej no tsuas pom lub pob zeb loj loj no tsawb saum ob lub pob zeb no xwb lauj. Tom peb tej sai tsis tau pom dua li. Kuv coj nej mus saib lub pem toj no thiab. Lub no mas yog lub thib ib nyob pem txoj kev tuaj. Lub pem no mas lub qab tsawb hauv haj yam me thiab. Pob zeb thiab. Nej saib qhov no, lub pob zeb loj kawg, tsawb saum ib lub pob zeb zoo li no, tab sis hauv nws lub qab tsawb no me me li no xwb. Nws me me quav ib qho no mas ntshe me me quav ntshe ob dag xwb os, qhov tsawb hauv lub sab hauv na. Tab sis saum no mas loj them, tawm 30 tấn, 40 tấn pob zeb na. Tab sis mas ib yam li lub pob zeb tsawb hauv qab no kuj tsis yog tiag tiag, ntshab ntshab toj. Nws kuj ntshab ntshab toj thiab tab sis qhov no yog li cas nws kuj tsis ntog li na. Nws nyob tiam neej laus no na, nws yeej tsis ntog li. Nej saib nws qhov no nws kuj nqia no puag nrad, ib qho me me tsawb nrad xwb. Tab sis mas lub pob zeb no nws yeej tsis ntog mus li. Tiab, txhob nce mus saum ko tiag. Me me txhob nce mus saum ko. Ib lub nram hav thiab ob lub ncaj ncaig ntawm no. Qhov no mas Hmoob nce nce mus xis saum no, tab sis mas saum no nguy hiểm ntag. Ob tsawb ib qho me me hauv no xwb, lub pob zeb tsawb no los ntshab ntshab nplav nrad, tab sis nws kuj tsis ntog li. Nws nyob tiam neej no nws yeej tsis ntog li na. Yog nej leej twg xav saib pob zeb tsawb yam lawv hais, qhov no mas nws phản lực, nws trái tất cả mọi quy luật Mọi trọng lực của trái đất đó mas nws thiaj tsawb tau no, tsis li mas lub pob zeb no nws twb ntshab ntshab li no thiab nws yeej ntog ntag na. Thiab yog hais saud mas loj loj tab sis hauv me me xwb, ua cas nws tsis ntog li. Raws li kuv coj nej los saib li no xwb. Yog nej leej twg xav pom zeb tsawb no los tuaj saib tau na. Kuj tsawv kawg kiag, ib yam li peb tseem hais lub pob zeb loj kawg tab sis nws tsawb qhov me me hauv. Lub pob zeb no los ntshab nplav nws kuj tsawb tau thiab. Li no xwb, yog nej leej twg xav pom no los tuaj saib tau. Nyob xav Pub Nyib roob zeb tsawb no na. Nyob Điện Biên los li xwb.